subscribe khaidi chini AB Entertainment tei bell icon press khaina ta pokdi jotono. Hello friend chong, jotono phung kaham yapharphiro haino hai mo phung kwchang jorao. Ang nokni takhuk Amit Debbarma, hai khe nong kiching Amit Debbarma. Ani channel ni mung khe AD Entertainment. Norok ani channel no chayawi nai tongdi. Chini tini ni koktang wngkha, koktang ni mung wngkha chini thansa. O koktang no swihornai wngkha chini takhuk Komol Debbarma, kami Demsora, Gurudayal Para, Police Station, Nepal Tila. Phaidi khe chwng khwnalaianw, friend chong. Thansa. Phaidi bayaprok, phaidi chalairok. Chwngle thansa himlai siwano. Phaidi mare song, phaidi kiching song. Chwngle thansa tonglai siwano. Ma pha yakarwi kwlangma yagulo sak baithang no bachana nangano. Sak baithang no bachana nangano. Hambai takhuk Komol Debbarma, nwng omo hai kok swimani bagwi, omo hai koktang naithok naithok swimani bagwi, nono haino hai hambai yapharphiro.